kurason. No ta por nada ku pone mi al dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi tur nos personanan ku ta skuchando 94.7 Bos di Bonaire i tambe na tur e plataformanan ku ta kompañá nos tambe den e programa di deporte aki. Awe ta 27 di yüli. Nos ta, bon, hoy e luna aki no a caba, e luna aki a pasa bay caba na mi parecer, paso ta manera djaluna yega, djabièrnè ta yega y djabièrnè yega, djaluna ta yega bek. Anyhow, esey ta e bida cu nos tin awendia door di cosnan ta bay asina rapido, foral e tecnologia a bay asina tanto dilanti. Awe mi tin encargo di e programa aki y semper manera custumber mi ta bisa prome tambe ora mi tin e programa, Mi ta un persona ku ta hiba e programa sigur riba deporte, pero mi tin mi forma ku mi ta trese e kosnan dilanti. Mi no ta un persona ku mi ta bisa ku tin ku bai wak for di algu òf un kos, mi ta un hende ku ta memorisá. I te hasta mi a bisa tambe ora ku mi mi kreador ku ami ta believe den dje, mi ta bisa Diego mi por memorisá ma e na mi un chèns, un señal pa mi sa Ku mi ta stòp di papia hopi òf sigur na radio i televishon. Pero tanten ke ta na mi e poder i e balor pa mi hasié, mi ta hasié, pero mi ta hasié di mi forma. Loke ku mi tin awe pa trese dilanti ta, tin hopi kosnan laga bisa skema ku kiko nan di por al e dia djawe ku ta kuminsá dia di Tera Kòrá. Mundu Nobo den pasado, awor Tera Kòrá. Nan tin nan kosnan ku nan ta bai hasi aya na nan. Awe e ta kuinsa. Tin hopi aktividadesnan, e aktividadesnan ta bunita. Mi ta kere skema ku tur kos a yega serka tur hende, sigur e partisipantenan ku a duna nan oke. Mi ta kere ku lo no ta asina relevante pa bai menshoná tur e weganan òf tur e kosnan ku tin pa ku e dia djawe i bai kaba tambe. Si mi ta kiboká ta te dia otro siman mi ker sa. E ta kulminá e parti final. I tambe mi tin algu mas akiná tambe ku e un delegashon a sali di karate bou di guia di Peter Silberi ku ta bai kompetí den un kampionato di ayanan di Karibe. E coach ta Peter Silberi manera nos ta mira aki i e partisipantenan ta Thurston Winklaar, Atletanan ta Everon Vrital, Judy John Anthony, Raisa Wilson, Esther de Jesus. Kompetensianan ta kuinsa awe kaba i djasabra awor nan ta stòp. Dus awe 25 di yüli e delegashon bo bisa ta sali pero e kompetensianan ta kuinsa mañan mi ta suponé òf djasabra pa nan bai kaba dus e dia. Di otro partinan aki na Boneiru mi ta kere ku lo tin informashonnan, pero mi no ta na altura bisa ku ya, sigur di parti di futbòl nos tin masha kos di tres dilanti paso nos sa ku te na e alturanan i kaba ta bisa e deporte rei di Boneiru a bai den un reses kaminda ku nan ta bisa ku e parti laga bisa di e kompetensianan ku tin ofisialisá pa hunga asina ta den un rust tur hende na fakansi. Pa na bai bin bek. Lokual ku tambe ta bunita i wisa tin ekipo na mesa pidi esei dus e kos ta kana asini. Dus pa Boneiru mi tin masha kos di papia over di djele, mi ta kere ku si tin hende ku tin algu pa trese dilanti nan por trese pero mi ta bai riba e tereno internashonal un bes ku tambe ta hala hopi atenshon foral riba e parti laga bisa di bo bisa di Futbol, futbol riba nivel mundial, foral futbol di damasnan. Nos tin ku bisa e weganan, hopi weganan a hunga, tin sierto medionan di prensa, kanalnan ku ta trese esakinan dilanti, pero mi ta kere awendia dor ku e kos aki ta hopi. hopi hopi sèn e ta generá, anto bo ta haña ku tin hopi no restrikshon pero kumpramentu di derechonan, ken tin derecho ken no, anto esei ta pone ku bo tin ku bai paga algu mas èkstra pa bo haña nan. Pero tin hopi plataformanan si ku mi ta komprendé ku e ta posibel ku bo por haña nan mira, pero no ku e fasilidatnan manera ku bo mira riba un pantaya di televishon i ku por bo ripití tambe tur bo kosnan ku bo ke mira bèk. E ta masha bunita. Nos tin ku bisa pa loke nan ku mi wak den weganan aki, tin kuatro ekipo na mi pareser ku a sobresalí sigur, pero ta ekiponan di paisnan di nòmber tambe zowel den futbòl mundial i futbòl riba nivel di FIFA, Kopa Mundial, bo ta haña paisnan manera bo bisa Italia ta unu ku ta sobresalí den e kampionato aki di damasnan aki. Francia tambe. Hulanda ta unu ku a krese masha pisá mes. Ayera mes tabata tin un wega hopi hopi interesante entre Hulanda i kampionnan di mundu i kampionnan olímpiko pa dos biaha ku ta Estados Unidos. Ku fe ora ku nan a kuminsá ki kompetensia aki riba nivelnan mundial ta un pais ku tabata duna tur muestra di kos. Un tremendo wega segun e wega bai tambe. E highlightsnan ku bo a mira tambe i dus e informashonnan tambe ku bo a haña ta kaminda ku Hulanda e promé mitar a dominá bo bisa i nan a bai dilanti tabata ganando un pa sero. Pero den segundo mitat e ekipo di Merka a bira bòlter kompletamente i el a ataká ataká i kon ku bai bin promé ku e wega bai terminá nan a logra empatá e wega asina Hulanda Estados Unido a empatá ku Hulanda, un prestashon hopi grandi pa ekipo di Hulanda. I huntu ku ne tambe bo ta haña un ekipo di Brazil tambe ku a profilá hopi bon. Su lastu wega ku el a hunga el a gana sa ta Panamá òf ta kua el a gana, pero el a gana ku skor di kuater pa nada. Remarkabel ta den e weganan aki di damas ku hopi di e golnan ku a wòrdu di skor ta golnan ku a wòrdu di skor ku bo bisa ku kabes. Dus ainda bo ta mira ke damasnan aki nan ta bisa echt waar nan riba cierto puntonan nan ta suplasa e hende hombernan, nos hombernan dus den e parti di futbol. Y si bo mira e futbol cu nan ta hunga e no bo ta como ami como hende homber mi ta bisa e e hendenan aki ta hunga un bunito futbol, bon toke di balon, bon tiro, nan postuur tambe riba tereno bo ta mira echt cu ta hende ta damasnan. Pero tòg ku un fortalesa i un movishonnan hui sa hopi mas ábil ku hopi di e hende hòmbernan riba tereno. Pero asina i nos esei nos tin esei pa bosonan tambe i e parti tambe bo bisa den atletismonan, den partinan di velero ku tur e kosnan ei, bo ta haña ku tin hopi kosnan ta sosodé riba e nivel mundial ei i. Aki na Boneiru manera mi a bisa caba no tin masha cosnan, pero loke si lo mi bay elabora un rato riba djele ta cu caminda cu mi ta bay trece cierto sugerencianan dilanti y no lubida oyentesnan, bosonan cu ta scucha, boso por trece boso punto di bista con boso tambe ta mira cierto cosnan lo mester bay of kico lo mester cambia of kico nos mester drecha y con nos preparacionnan mester ta. Aki na Boneiru semper nos a haña den futbòl, ku bisa futbòl ta e kos ku semper a sobresalí aki na Boneiru i den pasado nos a tin djes futbòl, nos a tin un kòfbal tambe ku tabata sobresalí den añanan sinkuenta, sesenta na e bini ariba sigur i bo bisa despues futbòl ta esun ku a tuma over, e kòfbal a keda mantené mantené pero despues el a bai drumi un tiki. I awor e ta purba lantele ku kosnan. Pero pa bin bek riba e parti di futbòl, mi tin ku bisa, mi temporada ku mi a lanta i loke nan ku mi a tende di esun mas grandinan, pasobra mi papa mes ta un hende ku tambe tabata hunga futbòl den Uruguay, ekipo di Uruguay. Anto bo bisa ta e epokanan, kada temporada bo bisa dies, diesinku, diesinku aña asina ke bo ta haña ku E futbol tabata desaroyá bai, e tabata krese. Anto kada bes despues e grandinan ta bai, e hóbennan ta bini manera kustumber, nan tambe ta profilá, e futbol ta birando moderno, asina e futbol a keda krese. Pero mi ta haña, ami personalmente, esaki ta mi opinion personal shonnan, skucha bon, mi ta haña ku den e tempu ya nos Mes tabata krea nos sistemanan di materialnan ku nos tabata tin mester. Nos a kos, pero nos tabata duna prestashonnan na nivelnan hopi haltu. Hungando riba terenonan ku be bo ta besi ta hunga bala bo ta limpiando tereno piki piedra benta un banda ku mester riba tereno ku tur e kosnan ta tin skaf me tereno ni nada e kosnan manera ta esei ta na man nan mester a wòrdu hasi ta kos ku mi a mira e kos ku mi a hasi tambe kreando diferente tereno pa deporte. I mi ta bisa parti di futbòl, pero e parti un grandi ku mas mi deporte ku mas stima semper tabata e deporte di atletismo. Pero nos ta esei wan sigui riba e futbòl. Nos a desoreá bai, desoreá bai, kosnan a bira mas moderno, nos a kuminsá mira futbòlnan na televishon, nos a kuminsá haña informashonnan di futbòl, nos a buska, nos a kuminsá buska haña mas konosementu, mas téknika, mas sistemanan kaminda ku Nos tabata tin e práktika i ke lokenan ku nos tabata mira, nos tabata desaroyá nos práktika natural den práktika natural i hopi bia nos tabata skohe tambe partinan ku nos tabata haña di hungadónan ku tabata sobresalí. E promé hungadó ku mi a tende su nòmber mentá aki na Boneiru komo mucha tabata e nòmber di Edson Arantes do Nascimento, ta Pelé. Anto ainda nan tur hende bo ta sinti ta ke ta imitá Pele, ta nan ídolo e tabata ta. Pero den promé ku Pele tabata tin hopi hungadónan grandi ku mundu a konosé pero ku hopi di nos, sigur e hóbennan djawendia nan aki e nòmbernan ku mi menshoná nan nan sa mes kiko mi ta papia. Manera bo bisa un Alfredo Di Stefano ta un argentino, nasí argentino, un tremendo futbolista di su tempu ku A hunga hasi hopi asaños na Alfredo De Stefano a hunga pa tres nashon den bo bisa den mundialnan tres nashon kos masha remarkabel i ku nunka prome ni nunka despues te hasta dia djawe no a wòrdu igualá. El a hunga prome pa Argentina despues el a hunga un temporada pa Colombia i por ultimo el a hunga pa e ekipo di Spaña i na Spaña el a hasi mas cosa durante di bo bisa Loke nos konosé La Liga hoy en dia, Aidana i e tabata un hungadó tambe di Real Madrid kasi hopi kap hasi e nòmber di Real Madrid ei tambe krese bira grandi. Dus esei no ta e parti ku mi ta bisa, pero pa bin bèk riba Boneiru mes loke ku mi ke kombersá over di dje ta e desaroyo ku nos tin awendia. Nos tin tur tur kos in place, nos tin te asta kosnan di mas i nos tin kosnan ku tin bia ni usa no lo no usa nan òf Mi ta kere tambe ku tin hopi material ku nos tin hoy en dia ku hopi di nos òf poko di nos sa ta kon mester usa e materialnan aki i kon mester hiba trainingnan tambe pa siña e muchanan, e hóbennan ku ta praktiká e deporte futbòl ku kiko nan mester hasi i kos así. Ta keda así, e loke ku semper mi a bisa, semper mi a bisa e meneer sinta akinan ku ta papia aki, e kos ku tene akinan awor aki, ta disiplina. I disiplina riba tur tereno, riba tur tereno bo mester tin disiplina. So dor di disiplina bo tin responsabilidat, bo ta karga bo responsabilidat, bo tin rèspèt pa otro, bo tin tur sorto di kos, bo ta stima otro, un parti masha esensial tambe, nos ta kuida otro. Pero si bo ripará bon, mayoria parti di kosnan ei a pasa pa, manera mi mama sa bisa, a pasa pa olvido. Anto, esei ta pone ku nos deporte aki na Boneiru hopi biaha. I si bo ripará tambe den mundu, tin hopi kaminda ku deporte, ku tur e plakanan, ku tur e kosnan ku nan ta pagando ei, tòg bo ta mira violensia tin biaha inkreibel. Masha kosnan masha masha hos ta pasa i tin biaha te asta ku lekshonnan ta kai i tin biaha tambe ku te asta tin personanan ta fayesé a base di e violensianan den deporte. Pero aki nan na Boneiru nos tin nos hóbennan hopi talento, hopi talento mes nos tin, bo bisa riba tur tereno mes pero riba e parti futbòl sigur tin hopi talento. Pero ami ta bisa e guianan mester ta mas no severo, e guianan mester ta mas disipliná, e guiadornan mester ta mas disipliná pa asina nan por pasa e parti tambe di disiplina i e amor i e konvivensia ku otro tambe pa nos por haña un mion dirishonnan di nos deporte aki na Boneiru den e kas aki spesifikamente deporte futbòl. Ultimamente nos tin nos a mira nos selekshonnan ta tin un momento ku nos selekshon di Boneiru aki a hasi hopi hazañanan, pero atrobe mi tin ku bisa esei ta debí tambe ku e paisnan hopi biaha ku nos ta kompetí kuné den pasado e paisnan ei na nòmber no tabata konform mes. Den añanan sesenta nan e bini ariba ku mi por kòrda ku mi a kuminsá atendé hopi ku futbòl i aktivamente i den organisashon i nos tabata nos a tende de e paisnan ei mes. Nos tabata tende di Colombia, nos tabata tende di Mexico, di Honduras ku kos ni di Jamaica nos no tabata tende te pa nos papia di Trinidad i Tobago ku ta Calypso ku kosnan nos ta konosé Trinidad i Tobago. Jamaica nos tabata conoce pa prome cu Bob Marley na cambio ta conoce Jamaica pa The Merry Mens, Emil Streker nan cu nan canticanan bunita cu nan tabata tin. Pero despues bo bisa yegada di Bob Marley, nacimento di Bob Marley, ainda nan bo bisa Jamaica a crece den futbol pasobra tabata bo bisa Bob Marley ta un tremendo fanatico y hungador tambe di bala den nan forma aya na su pais. Ku kosnan. Dus akinan na Boneiru nos a nos hóbennan nos tin talento pero e problema ku nos tin akinan ta ku nos no tin dirigentenan serio i kaminda ku nan ta i tin organisashonnan tambe ku ta laga hopi di deseá na mi pareser ku esaki ta mi opinion personal sola anto Ta p'esei mi ta pidi esun ku ta pensa un otro forma ku ta mira ku kaminda ku mi no tin e rason, e ta e ta splik'é, e ta duna tur e argumentonan korektamente, mi ta mi ta komprondé loke bo ta trese. E ta yuda nos tur, e ta yuda ami, e ta yuda boso tur efo, tur hende efo. Foral pa nos hóbennan. Nos hóbennan mester bira mas. Mi ta bisa e palabra aki hopi hende no ta gust'é hoy en dia, pero ta esai ta e palabra ku ami lanta konosé i biba bou di dje tambe, banda di disiplina. So ta un parti masha esensial di disiplina, ku ta e humildes. E humildes no ke men ku bo ta laga hende abusá di bo, no, i no abo tampoko no ta abusá di niun hende. Pero si bo ta ègt humilde di bèrdat, pasobra bo tin un bon disiplina, responsabilidat, I bo ta respetá kada hende den nan ponensia. Anke ke hende por taba mira kila es un kos, ma si ta un hende ku por rasoná kuné, un hende ku por dialogá kunele, bo ta hiba palabra. Pero si bo ta mira ku e ta niun di dos, manera ta bisa na bon hulandes, e ta voor rede vatbaar, begin het niet aan, no kuinsa kuné. Lag'é den su kos. Si bo ke bisa algu mehor, ta bisa, uhum, uhum, bèrdat si. Bon, dal bai. Pasobra. Un hende asina e si bo bai bisa bo punto di bista, e ta mesora, so akshon ta pidi reakshon, e ta mesora e ta bisa no pero bo den kiko bo den kiko. Anto esei mi ta ripará masha hopi mes den nos hóbennan awendia i dikon nan tin ñe tambe pasobra nos dirigentenan tambe ta asina. Nos ta den un grupo hunto, un organisashon hunto. Pero ai den mes no sin friccion. Ai den mi ta gusta ken, mi ta gusta cua, mi ta gusta ken. E ta berdad e koki, ta duro pa bisa pero e ta berdad. Shonnan, pasobra ami a funda hopi diferente, hopi organisacionnan. Ami ta hende ku a yuda crea statutonan di stadionnan, bisa den huishoudelijke reglement ku tur e kosnan ei, ku masha poko hende bo ta tende. Awendia nan a kuminsa ta papia un tiki riba e kosnan, pero kaminda ku tin hende. Mester tin regla. Mester tin regla pasobra hende ta liber pa e skohe i laga e skohe loke ke ke. I e ta bai kamin ke ke i loke pero si bo haña poko hende ku ta abusá di e sirkunstansia anto mester tin regla. Manera den politika nan ta bisa si e ta un repúblika di banana nos ta biba. Nos ta biba den un repúblika un cosa di lei kaminda ku lei ta preskribí kiko bo mester hasi. Of kiko bo no tin mag di hasi, of si bo ta bai un kaminda tin regla pa bo kumpli ku nel. Ta mes ku bo bisa kinan asika Feliciano ku ta doño di e establesimentu ku di kos e tin reglanan, anto nos mester kumpli ku e regla. Si nos ta gusta di Eddie Cristiano ta gusta e regla ku Feliciano tin, e ta pasa ni banda di e radio. Pa e falta su por pasa asina ke por ta por dal na outo Feliciano ku su kurpa asina shusha e outo Feliciano un tiki. Feliciano tin rason di bisa tende ki a falta ki nan si mi keda pretende e ta bisa tin un ley ku ta atende ku bo e mes ta atende ku bo pero e ley ta atende ku bo anto te kosnan aki nos mester siña nos yunan kuinsa fe kas ku siña nan ku no pasa. Pa e loke ku hopi ta pretendé awendia no pasa pa es kos ei. Sali di bo humildemente, ku bo disiplina, i bo sa tambe bo ta sali di un kas ku a implantá rèspèt i disiplina den bo, a stima bo i a mustra bo riba e reglanan doméstikonan promé, e ora ku bo a sali ku bo a bai. Laga bisa na un establimentu pa bo haña bo otro parti di bo enseñansa, bo edukashon i enseñansa pa bo bai dilanti den bida. Asina e ta i mi ta kere ku e lo kome trese dilanti ki si tin hende ku por pone algu positivo mas na ne, nan ta but'é na ne tambe i nan ta yuda. Kuinsa ku yuda bo mes, anto despues bo outomátikamente bo por yuda otronan tambe. I mi ta kere ku, sí, mi ta kere ku nos ta keda te akinan pabe, anto e partinan di e bo bisa di e kosanan nan ta bini un bes aki e sponsornan akinan. Masha masha danki pa skucha. Mi ta spera ku loke un mester trese dilanti por a yuda nos tòg den hopi kos i te mañan ku Dios ke. chikí por pidi efekto lanta nos bos ban kanta ban sali padilanti. ABC ban stòp di bringa otro ABC ban stòp ku diskushon ABC ban stòp di bringa otro ABC ban stòp ku diskushon ABC. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi. Kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsnabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Santa di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, Flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. forma aki, nos Rincon Boys ke duna honor i respet na un gran amigo, un gran baluarte riba e tereno humorístico. Esaki ta Papo Papa. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane porkispina. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane palabrua. Dos raton ta kombersá, esun ta bisa e otro, Mi nòmber ta Tomas, anto bo sa ku mi ta konosí den e bario aki. E otro bira bis'é, Konosí? Un raton? Ki mishi un raton konosí? Ai Tomas, soy papia belo. E di, Sí, ban. Ban e chines pariba aki, mi ta mustra bo. Nan yega chines. Tomas di ku e otro raton, Wak, bo ta kore bai n'e bar. Anto bo ta wak, mi ta kore bin bo tras, bo ta wak kon e chines ta kumindá mi. E raton sali kore bai, e chino di, Un laton, un laton! Tomas sali su tras e di, Oh Tomas, oh Tomas! Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane porkispina. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane palabrua. Un biaha ta un dos bròder ta kana. Awor un di nan ta gago. E gago di ku su, Wow, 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 wak un avion ei. Esun di unda ta? E, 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 el a bai kaba. Despues e gago di ku e otro, Wow, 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 wak un outo zuiver ei. E otro di unda ta? E, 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 el a bai kaba. Despues e gago di kuné, Wow, wow, e gai di kuné, Sí, ma wak e kaba. E di, Aha, ta, ta p'esei pa trapa den tambe. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane porkispina. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane palabrua. Un bieu di 89 aña a fayesé. Awor nan ta na hospital ta yora. Awor e nieto di ku e wela, Madu, dikon Padu a muri anto? E di mi yiu, pasobra tur djadumingo nos ta hasi sèks. Sèks? Pero n'e edat aki, kon bo sta hasi sèks? E di, pero mi yiu, no, p'esei nos ta hasié djadumingo, pasobra nos ta bai na, segun e klòk di misa ta bati nos ta bai. Ding, dong, ding. E di awel, pero si ta asina poko poko, dikon Padu a muri anto? E di, pasobra nèt e garoshi palo frio a pasa. Chikilikilikilikilikilikili. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane porkispina. Ay Catalina, ay Catalina, Gana cabey brua mane palabrua. M'a bai Boneiru fin di aña pasá. M'a bai un show abou nan wo. M'a keda den un hotel abou nan to e mucha muhé sera mi konosí ku e hendenan ku ta traha na front desk. Masha bon. Tres mucha muhé anto un mucha hòmber e ta pone poko straño. Mucha hòmber ta poko straño, ta kòrtiku. Wowo bèrdè bèrdè. Kabei ta pone kòrá asina. Cara hancho. Mucho muhé na e mucho gusto Vale Cruz. Vale Cruz mucho gusto Vale Cruz. Vale Cruz m'a yega seke gai. Mine Vale Cruz. E di Vale Cruz e di ami ta vale la pena. permití. E área hel, nos ta basha de lag'e bai tota pa nos ale. E ta tota, e ta tota. Mana obra wor pa huntu nos ale, ale bon ala, si un klonkia tin. Riba tayo, ban bolte nechi asina, el rondo manera solo di pariba. E ta tota, e ta tota. No no tin ningun clase di duda, ai comunion ta haci forsa. Den nos man, funchi no por sali papa, anto dia di Rincon sigur e no ta haci falta. Famia Pite! Un chihel distinguido compañero di tur plato criollo rinconero. Sopi of stoba, chocha of asá. Ay mi ruman indispensabel e ta. Pieza por laga di ta hopi. Un chiveste tin seña será un poco moli. Tin e blanco esun preto mai chiki. Ma e hel ta keda esun preferí. De las un combinacion, e hel ta morde bon. Tradicion mester sigui, cheluna bonchi ta pidi. Mainta media tardi, yuana o kari kari. Tu sorti soba o sopi, cabrito asa o feyorti. Tempo un poco fututu, fuji manteca cu sucu. Cu lechi o calmeti o un poco koffie. Na Rincon funchi por scarsa, ma funchi no por caba. O si funchi por scarsa, ma funchi no por caba. Famia Pite, Mandoche. E fama cu e tin, varios nomber a dun'e. As di oro, solo di pariba. E dus man, con buen bobe. Arroz di batata no por iguala su fama. Nan tur ta cay chiki, chiki, chiki. Ay mi mama dushi, mi funchi ta mi funchi. Ay mi mama dushi, con lo mi haci si mi funchi. De las un combinacion, e hel ta morde bon. Tradicion mester sigui, cheluna bonchi ta pidi. Mainta merdia tardi, yuana o kari kari. Tu sorti soba o sopi, cabrito asa o feyorti. Tempo un poco fututu, funchi manteca cu sucu. Cu lechi o calmeti o un poco koffie. Na Rincon funchi por scarsa, ma funchi no por caba. O si funchi por scarsa, ma funchi no por caba. Amas! ku e tin, varios nomber a dun'é. As di oro, solo di pariba, e Guzman, Bongo y Popé, arroz di batata no por igualá su fama, nan tur ta kai chiki, chiki, chiki. Ai mi mama dushi, mi funchi ta mi funchi, ai mi mama dushi, kono mi hasi sin mi funchi. Famia Pite, Mandoche. Eta tota, eta tota. Eta tota, eta tota. Mi condición, señora, no se ta reclama. Kiko como así pe, en este reclama. Pero no tiene di come, en este su alcohol. Con cada que moto ta, ese sí no te reclama. Mi tin un amigo, un dia no da su alcohol. Esta bandí su culpa, él no te reclama. Pero de supermercado va a comprar su comida. Esta reclama que bleque con la pizza caro. Vende, anda reclamando, no está reclamando. La pide alcohol, si no está reclamando. Vende, anda reclamando, no está reclamando. Bebe alcohol, si no está reclamando. Pica. No, yo. Tiene comado. Ay, Paco de Panana, Susima. Campamento Candila, La placa na grande de casino. Comida ni saña manera ya no te toca. Indinanta criadina yuna. Esta gana pasa barba Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Web ta informá di trabounan na e ret di distribushon di awa, interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djasabra 29 di yüli, di shet'or di mainta te seis or djatardi, na Playa Pariba i área industrial, Kaya Industria, Kaya Inglatera Noord te ku Kaya Suecia, Kaya Industria Noord, Kaya Londres, Kaya Industria Pariba te ku Kaya Oom, Kaya Industria Zuid, Kaya Atom te ku Kaya Amper i besindario. Kaya Industria, parti oost di e rotonde, lo eksperensiá interupshon despues di kuator djatardi. Kaya Industria lo ta será parsialmente. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkombeniensia. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene. swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djaweps binti, ta ki nos ta awe? Bintishete di julei. Mi si keda corda dianan pasobra e data awe ta surbi pa mi no brua. Bintishete di juli caminda cu nos a declara cu nos la, nos a palabra efi anteayera y mi ta mira cu el a confirma tambe cu nos lo tin Clark Abraham pa nos sigui, no pa Clark Abraham, pa nos sigui riba e tema. Ku loke nos tin na e momento aki komo struktura ku nos ta den, tin malkontentu, tin diskushon, etsetera, kiko nan partido ta mira komo e defisiensia ku tin den e situashon aktual i kiko nan ta nan ta proponé, pasobra nan a proponé algu kaba, pa hasié un sistema ku si ta kumpli Ku loke pueblo boneriano ta deseá es e tin mas ko'i bisa den su mes teritorio, e tin mas kos di disidí riba su futuro, e ke atendé su asuntunan su mes. Promé ku mi bin e programa akí, wardando klar ku usted ta yegando, mi a papia ku un hurista ku mi ta bezig kuné, ku lo bini tambe na radio i ku lo Bay traha riba bestuursrecht. Anto el a bisa mi un cos hopi interesante. El a bisa mi, Nochi, bo sa, e problema cu nos tin awor aki cu loke nos tin awor aki hende no sa ta kiko e ta. Esey ta un. Y di dos, el a bisa, loke nos tin awor aki no ta cumpli cu loke a palabrá na 2010. Anto el a usa e palabra Principio di subsidiaridad caminda tabata palabrá cu loke nos no por, nos ta laga Hulanda hacié, pero di nunca tabata palabrá cu Hulanda ta tuma over. Pero ta parce cu e rolnan a drai, a bolto. Anto esey tin di haber, segun su manera di bisa un hurista cu mi a combersa cune local, e tin di haber cu nos mes hendenan no ta comprende ki nos ta den awor aki, Ki power nos tin, ki poder, ki responsabilidad nos tin pa carga, enton esey ta pone cu cosnan ta hopi confuso. Clark a yega entretanto, bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi Nochi, un feliz atardi. Mi ta aprecia. Bia pasá nos a keda di nos a analisá loke Eilandstraat ta, etcetera, su struktura estatal, responsabilidatnan ke tin, etcetera. Unda nos a mira ku e defisitnan ta. Ta bon awe pa nos start kòrtiku riba e defisitnan di loke a palabrá i pakiko tin e afan tantu den pueblo komo den polítikonan pa bisa tene asina aki nos no por sigui. E kisas e dificil pero mi ke mir'é for di punto di bista di bo di bo partido natural pero los for di bo partido e conocemento cu bo tin tambe riba e tereno ei. Bo sa Nochi e cos cu bo a bisa ultimo einan penultimo e sentimiento cu tin eifonan hoy bia tin un sentimiento souiso pero hende nan por buta nan dedo riba dje na unda e dolor ta precies. Anto mi ta kere prome kesei bo splica tambe en todo caso cu hopi nan ta comprende kico nos ta den dje of en todo caso Kiko e propósito ta òf kiko nos por nos por i kiko nos no por. Pero e ta por parti falta di politiconan mes tambe. Den ultimo añanan hoy bia mi a tende miembronan di Colegio Ejecutivo bisa si pero nos no por haci esey of nos no tin autoridad of tanten cu nan ta splica bo of bisa bo en todo caso supuestamente a base di cua ley esey por of no por. Un ehempel simpel, un ehempel ta mi tende varios mandatario politico bisa cu inkomenspolitiek no por haciel. Ke men no bin cu tal medida pasobra ta inkomenspolitiek anto no mag. Splica nan kita inkomenspolitiek. Medida di entrada, Inkomenspolitiek ta salario. nifica si ora bo bin cu un maneho cu tin influencia riba entrada. Anto en principio ley ta definie Si un maneho ku tin influensia, no, un maneho basá riba de inkomen, vermogen, anders winst ku un hende ta ta gana. Inkomenspolitiek ta nifiká por ehèmpel ku mi no por traha un lei na Boneiru, zeg maar wat, mi por traha un lei kaminda ku mi ta duna sierto hendenan benefisio si nan ta gana, solamente si nan ta gana ménos ku tal. Dor ku no a hasi inkomenspolitiek ora bo bin ku benefisio e mester regardá pa tur hende igual. Ok, bisa un hende korekto. Abo, Boneiru no por disidí ki sueldo mínimo ta, segun nan. Sí, pero no ta esei so ta inkomenspolitiek. No, mi sa. Inkomenspolitiek ta nifiká ku bo no mag di sup, teorétikamente inkomenspolitiek ta nifiká ku bo bin ku maneho definí riba entrada, gana, ganashi òf vermogen, Lo si, bienes ku hende bienes tin. ku tin, si. Un parti di esei ta disidí kiko ta minimumloon si òf no. Korekto. Pero inkomenspolitiek ta mucho mas amplio. Por ehempel, ku bo por disidí un impuesto, no, si bo ta gana bou di tantu impuesto, bo ta paga ménos impuesto òf bo no ta paga impuesto ku te riba riba eks montante, bij wijze van spreken. E teoria ku bo ta wòrdu bisa hoy, bo ta bisa bo ta ku nos no por hasi inkomenspolitiek. Pero ora bo puntra nan dikon no, nan no ta splika bo. Den Haag tambe ta bisa esei. E pret ta ku bo mes bai buska den lei, e ta definí den dos manera, inkomenspolitiek. Anto bo tin ku wak kon e ta definí na Hulanda kon e ta definí kinanan. Anto e ta ora bo bai buska e ta bin di dos manera. Dikon? Pasobra bo tin inkomenspolitiek riba un un parti di di laga mi yam'el impuesto ku ki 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 ta impuestonan ku bo pone riba un hende si òf no. I di un otro parti e ta ki bienes òf benefisio bo por duna un hende a base di su entrada si òf no. Si bo no pasa inkomenspolitiek bo no pasa yu dos. Ku ta nifiká, si bo tin kobra un impuesto, komo bo gobièrnu di Boneiru, bo no mag ta hasi un diferensiashon ku bo ta kobra un persona ku ta gana mas, bo ta kobr'é mas, anto un persona ku ta gana ménos, bo ta kobr'é ménos. Bo no, teorétikamente, si akaso tabata van toepassing di inkomenspolitiek, bo no mag hasi inkomenspolitiek, esei ta e kaso, esei ta e realidat, konsekuensia. Pero ora bo buska basá riba kiko pa hasi inkomenspolitiek, manera mi menshoná tin dos banda, tin esun ku gobièrnu por formulá impuesto anto e otro banda ku gobièrnu por duna i ofresé servisio. Ora bo buska den lei, e ta pará den gemeentewet por ehèmpel ku un gemeente no mag di hef belastingen naar inkomen, vermogen òf winst. Pa kasualidat e ta pará igualmente pa Boneiru, Saba i Statia den Findes. Ke men ta nifiká ku nos no por hasi inkomenspolitiek riba heffingen, belastingen. Ora bo bai wak e parti di duna bienes, por ehèmpel, sodat atrobe mandatarionan lokal ta bisa bo nos no mag. A dura basta largu pa mi mes anto bai buska na unda ku e ta definí. Mi a yega aña mi tene un arrest di Hoge Raad, kaminda ku ta Hoge Raad a stipulá di bisa a base di Algemene Wet Wet Algemeen Bestuur, AWB, ku ta bisa ku bo no por bin ku un areglo, un supsidio, un regeling, anto bin ku kriterianan adishonal ku no ta parti integral de propósito de regeling. Anto kiko nan ke men ke esei e ora por ehèmpel bin por bin ku un supsidio anto bai diferensiá riba entrada pasobra e entrada no ta un propósito di e supsidio. Bon. Casualidad, si bo bay lesa nos leynan, ABB no ta van toepassing pa nos. En todo caso e ta para asina den implementatiewet. Anto eynan bo ta bin cu e cos, e punto ta cu nos ta ripiti tin bia cos sin busca pa nos mes sa. Anto ora bo bisa cuanto autoridad nos tin, bia pasa nos a papia tambe, de Eilandsraad mag elke verordening maken die het nodig acht. Mi opinion, nos mandatarionan mester laga cos drumi. Pasobra si por ehempel bo tin e discusion ei, ta kico ta costa bo traha un concepto di un ordenansa propone? Anto si Den Haag ta haña cu no ta nos autoridad. E ta bisa bo no por. Pero laga nan splica e ora e base di cua articulo, cua ley no por. Pero no laga nan bisa bo no bo no mag. Un ta asina gobernashon ta traha. Anto mi ta duna un ehèmpel simpel. Anto nos ta kere ku no atrobe no na Boneiru nos tin manera un kompleho. Mi ta kere tin di haber tambe ku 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 kolonia, si, ser kolonia i sklabitut. Dikon nos tin un kompleho? Amsterdam awor aki aktualmente ta den un geschil ku Rijksoverheid. Dikon? Amsterdam a bin ku un lei kaminda nan a bisa ku nan tin masha problema ku e Airbnb ke konei ku hopi turista den sierto areanan ku ta destina pa turista kasnan a bira karu dikon pasobra hende nan ta kumpra kas bo tin na verhuur anto hende nan ku mester kas pa biba mes no ta haña kas pa biba. Nan a bin ku un ordenansa den Amsterdam anto ora purba regulá i e hasiel esei ilegal. Ke men ku, no, si bo kumpra un kas, bo mes mester biba den dje, punto. Òf maksimal tantu luna pa aña bo mag di pone den verhuur. Pero e ta kas ta primariamente pa bo pa bo mes biba den. Awor di mes baña bo ku Otro gobièrnu mas altu òf wes òf òf otro hende a bai korte bisa ku nan ta haña lei ta diskriminatorio anto riba pero Amsterdam ta den un diskushon un debate hurídiko awor aki ku otro gobièrnu pasobra nan ta mira un problema den nan siudat. I ora ku awor aki mes mi papia ku un par di kolega ku ta den e kolegio na Amsterdam i tambe den den gemeenteraad. I nan ta bisa bo si bèrdat, asta kila yega asina leu ku wes a bisa ku e manera ku nan a formulá e ordenansa ta ilegal, nan di no, nos ta kambia dos tres palabra e ora e definí e otro, nan ta hasié tòg, pasobra e ta nesesario. E lokual ku mi ta purba splika ta, e ta mas ku normal kaminda ku bo tin interesnan ku no ta kuadra ku otro, sor por ta ku gobièrnu di Hulanda ta mir'el kompletamente otro ku nos, pero ta nos tin e problema, ta nos ta representá e pueblo boneriano i ta nos mester proponé ordenansanan ku leinan ku ta kuadra ku e nesesidat ku nos tin. Anto, si akaso un otro gobièrnu ta haña ku nos no tin rason, laga nan argumentá dikon nan ta haña ku nos no tin rason. Pero esei no ta sosodé. Anto, manera bo mes a bisa poko rati, es parti di supsidiaridat, por parti supsidiaridat eigentlik ta nifiká mas bien ku tareanan ku bo a, e decentrale eenheidstaak, tareanan ku bo a definí kaba ku ta di Reino, den e ta pará den Walbes tambe. Ku tempu, n'e momentu ku ku eigenlijk Boneiru por tuba tur tarea ke ke. Den Walbes awoki mes, Boneiru por tuba tur tarea ke ke, tanten ku e por karg'é. Korekto, si. Si. Pero nos ta hasiendo yun intento. Nada, al kontrario, nos ta hasiendo pa stoot af. Stoot af. Esunnan ku nos tin mes, nos no ta hasi na serio. Si, si, ta molestiá nos. Anto esei ta algu ku ta, nos a papia bia pasá tambe, anteayera tambe, nochi basta amplio riba esei. E problema ta nos mes. Wak, si nos no tuma gobernashon na serio. Un ehèmpel simpel, den e último simannan basta bia bo tende ku nos mes ta bisa ku no komo raad nos tin ku trèk òp huntu pa atendé ku entre otro kambio di Walbes Finbes, pero tambe pa konfrontá Den Haag. Pero un di e komplikashonnan grandi di esei ta ku kompletamente di akuerdo, ya. Pero si nos ta pensa di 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 forma bloke pa traha huntu pa konfronta Den Haag, anto entretanto mientras tanto na Boneiru mes bo kolegio, no pero bo kolegio un ta ni manda informashon pa mi pasa mi trabou manera debe ser. Abo komo koalishon si ta haña stuk den app of den reunion di koalishon, pero rato un ta hañ'e. Ta plamando stadion for e otro te awe un tin ni un plan. Stipulá na Raad. Pio ainda ni informá kiko intenshon ta. Awor, kon bo ta papiando di konfrontá un otro Entidat. huntu, tanten bo ta buska moda di boycott mi kiná mes? Tanten ku bo mes no ta respetá demokrasia kiná mes? Tanten bo no ta respetá gobernashon apto i gobernashon transparente akinan mes? Anto ora bo tin ku puntra bo mes, atrobe ta unda e problema ta. E problema ta serka nos mes. E problema ta ora un mandatario bisa bo ku algu onrechtmatig ta normal. Wak, no, chi nos a papia antayera, anto wak, ami ta un persona ku ta kere den autogobernashon, no so pa Boneiru, en general, eh, pasobra e ta un kos, un kos humano. Tur mucha ta nase for chikitu, ku tres aña e mucha ta bisa bo kaba, no, no, mi mes por bisa djoki. Awor e ta bisa djoki tur dwars, pero bo ta lanta ku e proseso ku bo ke hasi kos bo mes. Anto ora bo ke pa bo mayornan siña bo pa bo por hasié bo mes. E ta algu humano. Ke men, ta mas ku lógiko ku kualke pueblo ta purba di goberná nan mes. Pero pa bo por hasi gobernashon propio na un manera responsabel, tin sierto kriterionan básiko ku bo tin ku kumpli kuné. Anto e kriterio básikonan ei ta nifiká ku si bo ta kere den kos ku yama demokrasia, Ta nifica cu abo ora bo tin un mayoria temporal bo no por bay impone riba e minoria. No, no comprende. Paso ta bira e ora cu bo no ta un democracia ora bo ta un dictadura. Anto bo ta mira cu nos tin un problema fundamental. Anto na Boneiru no, bo ta mira hopi den den paisnan nobo, paisnan cu nan ta recien. Dicon tambe? Pasobra posiblemente e historia di bira democratico, di haña democracia, no a cana e mesun proceso aki. Hopi hende no ta consciente, no ta den añanan, democracia moderno ta den añanan 1850 ome na bay riba diferente pais a sosode. Pero con? Cu sanger. Ta likidé, ta likidé, bo kere ku e reinan ku ta tin, ku ta tin poder ta ke entregá. No, ta guera interno ta tin, anto ta sea bo ta muri òf nos ta parti poder. Korekto. Anto a disidí di parti poder i ta p'esei bo tin un awor aki na Hulanda, por ehèmpel, konstitushonele monargi. Pasobra ta un, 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 laga nos bisa un kani mi, kani bo, rei a hasi e tempu ei pa e por a keda rei, pa nan no mat'é. El a entregá poder na parlamento, anto bo a haña bo ku un balansa. Na Fransia unda tin entre unda tin e e balansa ei? Na Fransia si ta afwetterhets ta guia tin nan a pone anto ora. Te ei mi ke puntra bo, pasobra mi a skucha bo bon bon ora ei, anto mi e den mi mente dal mesora artíkulo diesinku kuarenta i un di manifesto di Nashon Uní. Mi a sinti den bo webu òf e galiña? Ki mi Mata ke promé. ki mi ke bisa? Bo a sinti bo a sinti bo ta bisa hopi fuerte, pa mi tin autogobernashon mi mester kumpli ku sierto kriteria. Mi punto di bista ku mi ta puntra bo ta, autogobernashon ta un derecho di mi, e no por ta e no por ta dependiente ni di finansia, ni ku si mi ta bon eduká, ni nada. E ta un derecho di mi di ta No, auto, mi no por ehempel, bo sí. yu, Aha. yu di e E yu di bisti e bruki of e karson. Den bon den malu e ta hacié tog. Sí, no, bo no por bis'é tene. Di bo kumpra bo Ta bruki. dia mi siña bo kon bo ta ku'e den e kashi, kon bo ta bis'é bo ta. Of dia dia bo kumpra bo mes bruki bo bisti. Correcto, sí, sí, Bo por bis'é pero e ta e ta e ta kuadra ku E ta e. mishi ke. No, no, pero e no sa loke mi a bisa. Dikon? Pasobra pa mi nan ta nan ta paralelo. Sí. Wak, mi no pone nan linear. Un ta un tin ku bin ku promé No, ke p'esei otro. mi a puntra bo. E echo ta si ku mi mester realístiko. Nos mester realístiko den e sentido aki. Anto ku ta un diskushon mi tin basta bia ku koleganan den Haag. Sora mesora ta seti argumentonan bo ta tende. Sí, pero boso por hasi kiko, sí, pero boso por No, hasi mi kua. ke tende sí. No, pero nan ta bis'é ku nan derecho. Mi ta bisa nan boso tin rason. So mi tambe mi wak rònt ku tur rèspèt nan. Chilai mi bis'é flat. Ora mi ta para den Konseho Insular na papia ku un kolegio ejekutivo, anto mi ta tende kon nan ta atendé ku gobernashon. Mi tambe ta bisa, Hesus e ta kono tin goberná e Sí, lugá. pero e hulandes. Warda mi, warda mi, No, warda mi. no, dis kortico, dis Warda mi, kortico, dis warda mi. kortico. No, mi ta bin, mi ta bin, mi dis kortico. E hulandes ora ku el a kibra ku Spaña, e tabata sa kon goberná Mi su ta di isla. akuerdo ku bo, pero mi ke bin bèk ku bo. Ora mi ta para den Konseho Insular, mi ta skucha Mi ta eens ku bo, sí. e miembronan di Kolegio Ejekutivo, mi ta skucha kon nos ta atendé ku nos demokrasia. Ke men, e kos ta inkorekto, pero pasó ta mi partido voor. Esei mi a komprendé. Awor, E punto ta na final di dia, ami por haña nan seti loke ke sea. Sí. Pero nan ta nos seti loke ke sea. Correcto. Awor, e punto ta na final di dia, ke men, mi ta di akuerdo ku bo, anto ta ku mi ta bisa nan tambe, masha bunita mi, pero nos tin ku atendé. Awor ki nos tin mandatario ku ta skonde tras di smusha di tur otro kos pa karga responsabilidat politiko. Pero banda di esei, un demokrasia no ta nifiká vota kuater aña, kada kuater aña. No, pero no. Pero ta den práktika awor ki si. Siudadanonan ta vota dispersé. Anto pió ainda, e siudadano ta laga un gobièrnu kastig'é ku a traha largu. Anto despues un shen dòler, un sinkuenta dòler dun'é sosten. E ta komprendé ku ta e mes ta fasilitá pa nan bolbe kastig'é kuater aña largu. No, sí, sí, ta Dus, demokrasia i gobernashon propio ta un konsepto muchu mas profundo ku simplemente haña outoridat so pa por disidí riba sierto kosnan. E ta un proseso muchu mas profundo. Anto dikon mi ta bisa esaki nochi? Mi, mi no a pone nan linear. E echo ta nan ta kos paralel. Nos no por ta enfoká riba e un so sin kuminsá traha riba e otro tambe. Anto ta p'esei un parti prinsipal di esei ta konsientisá hende ku na final di dia ku ta e pueblo mes ta responsabel p'e bida ke tin. Pasobra ta e ta pone, anto e ta kita. Anto si ta e a pone un gobièrnu ku ta trat'é den sierto forma, un ehèmpel simpel nos ta mira den siman ke a sali un rapòrt di Ombudsman. Un otro koma ku ta bevestigd, si, gobièrnu di Boneiru den tur e konan den bes, ta gobièrnu di Boneiru ta esun ku ta wòrdu menshoná mas tantu. Ku ni kontesta siudadano ta haña. E ta kos ku nos a sa kaba, pero lo wòrdu konstatá atrobe. Bon. Bo por imaginá bo ku un pueblo ta bai elekshon anto vota pa un gobièrnu ku nan meta reklamando, ku no ta ni kontestá nan petishonnan? Anto, anto e problema fundamental ku nos tin ta ku na Boneiru hopi hende ta ni komprondé kua responsabilidat ta drumi na unda. No solamente pueblo, den raad mes. Nos ta sintá den raad, nos tin miembro di raad no ta komprondé kua responsabilidat ta di BC, kua ta di raad, anto ken tin outoridat na ki ora pa bisa e otro, e un òf e otro kinan tin ku hasi. Oké, laat mi duna bo un ehèmpel kimikamente ku esun no mester warda riba e otro. Na e momento aki tin un pais totalmente contra derecho humano, Afganistan. Taliban ta manda. Muhe no por haci nada, muhe no por bisti shimi, pero ta nan ta manda. Nos pafo, para pafo, por bisa tende e pueblo ey tende bo tin mag tin Taliban? Bo tin mag tin bo propio gobernacion? Di acuerdo, pero Taliban no ta eligi, esey ta e diferencia. No, no, ta da, nos tin mag, loke mi ke menta Es un coreccion chikito, pero nos tin mag bis'é. Nos mag tin bis'é, pero nos asunto. Como pais no, bo por bis'é. Da nos asunto. Bisa, bo por bisa semper, pero un ta bo posicion pa bay kita ni pone nada. Anto e situacion cu tin na Afganistan awor kita ta netamente pasobra podernan exterior a bay keda mete, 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 ata e resultado di mete. E hopi ta mira un ehempel cerca bo como persona. Mi ta makina bo ta biba den playa bo ke kore baiskel. Papa Jopi ta bisa bo tene kore baiskel. No, ora mi tin baiskel. Si bo tur dia bo ta fia di e bisiña bo ta kore kai kibra bo pia abri. Den un momento dado mi bisa bo tene bo kore bo baiskel kiko pasa ku bo baiskel ku bo ta bo. Pero esei no sta di akuerdo, esei mi kaba bisa. Wak Bo no tin problema pa si e eskoho kai pa e hende karga su responsabilidat. Pero mi a kaba bisa bo hoy ku mi no ta mira nan linier. Ok. Mi a bisa esei duidelijk. No, linear ke men ke un mester bin dilanti otro. E ta un kos paralel, nan mester kana banda i otro. Dikon? Pasobra e un di e fundeshinan prinsipal pa outogobernashon ta outoresponsabilidat. Sí. Bo no por tin outoridat di gobernashon si bo no ta dispuesto di karga e responsabilidat e konsekuensianan di bo gobernashon. Korekto. Anto e punto ta. Nos no ta papiando pa boga pa autoresponsabilidad. Nos ta pagando pa autogobernashon si nos mester ta konsiente ke un ta bin ke otro. Al kontrario eigenlijk. Ta ora bo ta dispuesto di karga bo responsabilidad, mayoria bia automaticamente e outoridat ta bin huntu kuné. Korekto. Anto dikon mi ta infoká bisando ku nos ta infoká hopi riba e outoridat? Pero nos ta lubida di carga e responsabilidad. Y nos ta mira e awoki mes, sin cu nos tin autogobernashon completo, ni locual cu nos tin, nos no ta cargando responsabilidad. Ok, mi ta Anto, dicon mi ta bisa esey? E problema ta nos mes. Nos tin cu cuminsa cu nos mes. Si bo ta sinti, no, cu nos ta, laga nos bisa cu nos ta wordo, nos wordo trata manera colonia pa Den Haag. Awo, e por ta berdad. Right? Pero bo tin bo propio gobierno. Na lugá ku e ta involví su pueblo, ser transparente ku su pueblo di loke e ta hasi, pa konhuntamente nos konfrontá Den Haag, bo propio gobièrnu mes bo sa buska mooi pasá un fèstbòl. Ta, mi ta komprendé. Anto e problema ta nos no ta komprendé ku na lo e kuné ta pone ku nos no ta yega nunka. Anto no pasobra ku nan ta bai duna nos, no, pasobra nos mes no ta postulá nos mes n'e manera pa nos por logra nos propósito. Laga mi formul'é, laga mi formul'é di un otro manera, Notch, pa nos komprendé. Imaginá bo ku nos no ta purba di logrando sierto derecho ku nos tin na un manera pasífiko, pero el a bira ya kaba na un manera ku ta ku ta ku violensia ta logr'é. Ta asina nos ta bai guera ku otro? Nos ta pèrdè bataya promé ku nos a subi riba kancha. Pasobra no mes ku nos mes ta bringa otro. Ok, mi a komprendé sí, pero mi mi ta mi ta papia ku bo refia vanuit un punto di liderá un pueblo na un. Un sistema nobo. Anto mi ta papia modelo manera bo a bisa No, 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 no. Un sistema nobo. Un te liderato tin ku sòru ora ku e bisa e pueblo kla. Mi ta bai sùit. Sí. Anto pa bai sùit si bo ta di akuerdo ku mi esaki mi ta ferwagt di bo. 100%. Anto mi Tin dos pregunta kos, ta. tin dos kos mi nos ta por ta bruando dor di otro Poesía, hopi. poesía nos ta bruando. Sí, no tin dos kos. Liderato no nesesariamente ta gobernashon. No, no, mi no di gobernashon. No, no, pero mi ta hasi e e e diferensha ei di kon pasobra hopi hende, na bo ehempel simpel, nos ta den awoki den raad. Sí. Mi no tin e mi no tin influensha riba e instrumentonan gubernamental pa duna direkshon. No. Idealiter Bo tin esei. Sí. Pasobra e ta hasi proseso mucho mas fácil. Correcto. Ke men pa nos diferencia so por ta abo ta comprende por ta ami ta comprende pero por ta esun ta scucha un ta comprende kiko nos ta papiando. Sí. No, dikon a puntr'é? Paso si mi kue nos historia ta tin diferente liderato ku a bai den Tula kuminsá ku su bringamento, Doktor ku di dje, Yònkernan ku di nan, Jopi ku di dje, Ramosito ku di dje. Komo liderato. Nos tin hasta, hasta, honestamente, ami ta durf bisa, Betico tambe ta un parte di nos historia tambe. Betico tambe. Paso el a, el a mustra nos kon bo por lidera den otro forma ta tòg logra un sierto propósito. Ok, te si. Tin hende no ta keda masha kontento esnan kimente el a kibra Antillas. Ta nada, ta nada. Laga, laga nan, laga nan ta bebe un poko, laga nan ta bebe un poko awa ku suku, nan ta siñ'é. Pero ta bai pa mi, na un momento dado, aki rato, ta mester nos ta papia aki rato kòrtiku riba dje ta. Sorry, sorry Nochi, tòg mi ta kere un bon punto Ta bon pa splik'é, si. E ehempel, nos usa e zijdelings hari un tiki hoy, no? Por ehempel, bo mira e situacion cu a pasa cu Aruba mes. No ta cu Aruba kier a sali fo'i Antillas. Aruba no a mira futuro me pa su mes mas den Antillas. Anto dicon? Pasobra nos mes como Antillas, nos mes como Willemstad e tempo como hoofdstad, no tabata tuma su responsabilidad como e centro di un un pais federativo. Correcto. Ta tin e tempo e mes cos den posicion politico aki, nan ta privilegia cierto cierto isla si, anto ta neglisha otro, anto kibo ta yaba e desunion di Antillas cu a kibra a cuminsa paden. Si, asi e ta. Awe esa e sucede den Antillas. Riba cua direccion nos ta bayendo como Boneiru si nos sigui asina aki? Anto esei mi ke por bini komprondé. Ma ta einan mi ke yega. Einan mi ke yega. Nos tin kuater partido den e Elasraad. Ma sinti, bo taba a splik'é, Daisy a splik'é aki den, ku ta sinti ku tin un sorto di unidat, ku mi ta bisa unidat den tur kos, pero un sierto unidat tende loke nos tin awor ku no ta bon, ban papia ku otro pa e bai un kaminda. Un hende mester liderá esei si. Pasobra si bo bolbe bai atrobe den diskushon, yo ta bisa a, un hende mester bisa tende, mi ta kere ku si nos bai e direkshon aki ta bon. E liderato nos no tene ainda na Boneiru? Bo sa e preta si mi ta kere ke t'ei. Anto e preta ku wak bo sa ke ki laf ta of laf. E realidat di bida ta n'e momento ku hende kuminsá yama su mes lider, honestamente nèt e ora bo no ta. Ta ta pueblo ta mira òf un grupo ta mira bo komo esun ku ta liderá si òf no. Tin hopi manera pa bo liderá tambe. Na bo ehèmpel simpel mi ta kòrda un esaki tabata promé promé aña di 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 na skol public administration un di lèsnan nos haña tin tres tipo di liderazgo. Bo tin liderazgo for di fear, ke men e persona miedu, ke e persona ta instalá un miedu den bo, si bo hasi loke e ke bisa tin konsekuensia. Bo tin liderazgo for di gezag, ke men e tin outoridat, e tin un sierto funkshon, anto pa por medio di e funkshon ke tin ei bo ta siguié, anto bo tin liderazgo pa kontenido òf ehèmpel. Korekto, si. Den liñanan grandi ta e tres tipo di liderazgonan ei tin. Na bo ehempel simpel no, bo ta kere ku ta gewoon un dia a yega un conclave di hende huntu anto nan a disidí ku ta Martin Luther King ta bira lider di un lucha? No, no, ta algu no. No, ta gewoon Martin Luther King a kuminsá papia loke ke ta pensa, anto tiki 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 e multitut di hende ku a kuminsá kere den dje a bira mas grandi. Òf E tabata e katalisadó di tur e pensamentunan ku a bini den dje. Òf, pero en todo kaso el a kuminsá den un inisiativa propio, anto ta e e hendenan a bisa amo mi ta haña e persona aki su pensamentu ta liderando mi. Mesun kos ku Nelson Mandela. Mi no sa ku hendenan sa no, Nelson Mandela a kuminsá den e partido na Sur Afrika promé pasivo komo un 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 hurista. Despues di esei el a pasa den un par di kos personal basta pisá kaminda ku nan ta batié etsetera. El a drenta den e ala basta militante. Letterlijk mi a papiando di Nelson Mandela ku nos ta mira e hòmber di pas ta tin un periodo ku e meta bai buta bòm riba train rails pa sòru pa produktonan por yega tal kaminda pa nan traha arma pa bin bati i mata su hendenan. Dor a base di esei el a kai será 27 aña òf ta 37 mes. Bia pasá bo usa un bo usa un klásiko, Boston Tea Party, e liderato ei den. Loke mi ke mi ke yega na dje, Boneiru tin un défisit awoki pa loke nos ta. Mester guia Boneiru den un sirkulashon nobo. Shen por shento. Bo por hasié dos manera, manera bo ta bisa, bo por yega bisa ta asina ke mester bai, miedu si bo no hasié mi ta kastigá bo, pero bo por hasié tambe un manera diplomátiko. Te nos tur ta pensando awor segun mi. Henter Boneiru su poblashon, tur sektor ta pensando ke no ta bayendo manera e mester ta. Mi di akuerdo ku bo. Mi sa esei. Ok. Kiko segun bo e ora e ta mas outonomia den nos, mas outogobernashon den e sistema ku nos ta? Ku nos mester yena nos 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 openbaar lichaam, nos entidat, nos wolbes. So bo ke ta yena eilandsraad, gezaghebber, bla bla bla. Nos por yen'é otro manera? Tur manera ku por por yen'é. Por Bon. Bo por kohe Bo tin un idea kon por yen'é? 100% idea ku pa haciel. Anto mi ta kuminsá bèk atrobe loke bo mes a bisa, pa nos no sa papia for di modelo. Si. Mi a menshoná bon kla awor ei ku un parti integral di outoridat ta responsabilidat. Nos bai bèk den yu. Si. Laga e gobierno aki afó awor. No, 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 lo mai, lo mai. No, e gobierno no ke partisipá. Esei ta e problema mas grandi ku tin. Nan ke partisipá. BC no ke partisipá. Nos lo papia dies aña, nos ta No, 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 ai si. Nos por Mi ke papia riba representashon di pueblo ku ta sinti den pueblo ku loke tin riba mesa aki no ta bon. Laga nos bai bèk na e yu. Nochi. Laga nos bai bek na e yu. Awor bo a papia por ehempel usa ehempel di fia baiskel etc. Dikon hoy bia e mayor tin miedu pa e yu bai riba baiskel? Si yu ta sinti esun sei pero e mucha ta responsabel sufisiente ta subi kaya krusa kaya sin wak outo ta dale ke e yu ke outoridat pa bai kore baiskel pero komo mayor bo ta haña e yu no ta responsabel ainda pa karga e outoridat ke ke tuma. Anto esei semper ta e bataya di bida. Ki ora un mayor ta sinti e konfortabel? No e dia ke yu no ta hasi fayo mas, pero e dia yu a komprondé ku ora hasi un fayo, ta e tin ku karga e responsabilidat di su fayo. Esei no ta nifiká ku e mayor no ta sigui e yu den yu, pasobra tin ora por ta e konsekuensia ta mas pisá ku yu por karga, pero si bo ta konsiente i ripará ku e mucha ke a tuma e pensamentu aki konsientemente responsabilidat, e ta dispuesto di karga su responsabilidat, pero ta esei ta edukashon, ta esei ta formashon. Awor esei ta formashon di un hóben, di un mucha. E ta diferente di un pueblo. No. Anto ora nos ta papia di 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 pa pueblo por yega na e nivel ku nan tin outoridat riba nan destino, e promé kòmbersashon ku ami lo ke hiba ku nos pueblo ta, kon nos ta bai atendé ku nos responsabilidat. Anto si bo mira por ehèmpel e programa di elekshon ku nos a bai kuné, nos no papia kasi mes. Di Hulanda. Nos a papia over di bon, pero kiko nos mes ta bai hasi? Kon nos mes ta kuminsá? Anto pa duna bo un ehèmpel simpel, un ehèmpel simpel Pancho. Anto mi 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 tin ku mi tin ku hasiel hopi kòrtiku pasobra mi no ke bai muchu largu, mi no tin ki kompleho. Poko dia mi a mira ku a sali un komunikado diputado di ku e ta bai sòru pa baha preis di kompras na Boneiru. Bunita, un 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 propósito tremendo, pero mi ta puntra mi mes kon e ta pensa e hasié. Dikon? Wak, mi duna un ehèmpel simpel. Bo yega na kualke un siudat, munisipio, isla, por ehèmpel bai Ouland, grandura di Boneiru, bo sa kuantu supermerkado bo ta haña na e lugá ei? Por ta tres. Dikon? Regla number un di ekonomia ta, òf si, vraag en aanbod, pero tambe economy of skills. Kiko mi nos ke men kesei? Si mi tin un tienda no, anto e tienda aki bo mester un hende pa yena rèki, bo mester un hende pa deskargá kònteiner, bo tin ku paga e edifisio, bo tin ku paga èrko. Awor si den e un tienda ei bo haña shen kliente, E gasto keda mesun kos. Ja. Pero ta shen kliente tin ku repartí tur e gastonan ei den e preis di produktonan a kumpra. Pero si bo haña mil kliente òf 10,000 kliente, e gasto tambe a keda mesun kos, tene un sierto nivel di mesa, Korekto. a keda mesun kos, pero e ta wòrdu repartí entre mil òf 10,000 hende. Korekto. Ken bo ta baha gasto? Awor, dikon na Boneiru bo ta mira ku nos tin manera kasi 50 toko ku supermerkado? Pasobra nos no a fasilitá komo sosiedat mobalidat den nos pueblo. Kuantu añ bo ta tende, ami a tur elekshon mi a tende, por ehèmpel Rincon, transporte públiko, òf bo a tende Rincon a papia kaminda Cambrí, Burchiyanga pa duna ontsluiting. Nos no a fasilitá nada nada di mobilidat. Konsekuentemente bo ta haña bo ku un diaspora di toko ku tur tin nan gastunan ku outomátikamente ta okashoná ku e preis ta subi de produkto. Awor, un pregunta, den tur e añanan, ki dia bo tene un mandatario purba komprondé ku di no bin ku transporte públiko, esei tin konsekuensia riba preis di bo produkto? Nunka. Anto nos tin un problema e ora, pasobra ta ki bo ta gobernando. Si bo no ta konsiente ku algu, so ora bo pensa transporte públiko, punta pensa ku esei tin kosto, e tin konsekuensia pa preis den tienda, pero e tin, e tin. Wak. Gobernashon no ta nifiká ku tin ora bo tin ku wak asina amplio ku si bo hasi algu aki e tin konsekuensia te e bandanan. Awor, si bo bin ku transporte públiko, no ta solamente e ta yuda fasilitá ku bo preis den bo den bo tienda por baha. Dikon? Pasobra e supermerkado ku ta na playa aki. Por kuminsá hasi atvertensia tambe pa klientenan ku por ta biba na Rincon. Pasobra henter su pool di posibel klientenan a bira muchu mas grandi. Pasobra e 60% di e pueblo aki ku no tin outo tambe por yega serka dje. Korekto. Pero banda di esei, kiko bo a hasi? Bo a bòltu ku e persona ku ta biba na Rincon ei ku no tin outo por haña un trabou na un hotel na sùit di Boneiru. Ke bo ke men fuera ku bo a baha su gastunan, bo a krea oportunidat adishonal di entrada p'e. Dus, lokual ku mi ta purba splika ta no, ku nos problema fundamental ta ku nos no ke karga nos propio responsabilidat. Si bo mir'el den politika general, mi ta papia di pueblo, pasobra honestamente rumannan e ta konta pa pueblo tambe. Pueblo tambe no ke karga su dikon pasobra ta nan ta pone i nan ta kita. Pero na otro banda nos mandatarionan, si bo wak kon ta buska mandatario pa bira deputado por ehèmpel, ta kua ta e kriterianan ku ta usa, nan kapasidat òf kua koló politiko nan tin? Nan nos ta flèt ku otro. No, mi ta eens ku bo. Ta p'esei mi ta purba awor aki di enfoká riba bosnan komo representante, pero mi ta ni papia di gobièrnu, bo ta tende? Mi no papia di gobièrnu. No, pero mi ta papia di gobièrnu spesífiko aki. Sí, pasobra e gobièrnu no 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 esaki, niun tampoko. Bosnan komo representante di pueblo mester por haña otro sí pa bisa ta kambia rumbo. Anto bosnan ta liderá e pueblo bisa aki nos ta kambia rumbo, pero esaki ta eksigí di bo tal responsabilidat. Di akuerdo, pero unu, pero, pero, pero. Pa bo por cambia loke ke sea, bo mester reconoce si prome cu locual cu bo tin na e momento aki no ta locual cu bo ta desea. E no ta ei ora aki? No, pero loke mi ta bisando bo ta sobre bo ta bisa si bo no ba. E hecho ta pa bo por tin e union ei, tur e mester reconoce si no asina aki no. Correcto. E no ta unanimamente den raad. Ainda no? Ah, mas sinti un tiki den cuminsa. E no ta unanimamente den raad. Ok, bon. Anto e problema, e problema grandi ku nos tin tambe ta ku atrobe mi ta kere ke ta bin for di nos kompleho di kolonia ku nos ta proyektá ke men nos ta sinti un kon ta bon anto nos ta kla pa bisa si pero ta Hulanda ta e problema. Anto nos ta lubida di wak tur e dedenan ku ta mustra bek riba nos. Ke men den un reunion a bisa si huntu nos tin ku atendé ku Hulanda bo mester pasa en fèstbòl. Dus e problema ta, komo mi ta bisa bo ke no ta unánimo pasobra simplemente atrobe. Nos tin un compleho asina grandi cu nos no ke wak den spiel anto bisa conchale mi ta parti di problema. No te porta dal mi, no te cucho corta mi. Anto dia cu nos no realisa cu nos ta parti of nos ta e problema, te dia cu nos no realisa esey, con nos por soluciona? Dicon? Si nos ta busca solucion tur otro caminda. Menos te ku nos mes. Anto ta p'esei mi ta bisa bo nochi, si. P'e m'a sinti, sorry ku mi ta bis'é atrobe, m'a sinti den bosnan kòmbersashon, den bosnan biahe pa Hulanda, ku a bin kritiká di pafó di bosnan, m'a sinti tòg, mi ta yama, bo ta yama e unanimidat si òf no, pero m'a sinti tene e eilandsraad aki, en todo kaso den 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 kuminsamentu, ke hasi un otro approach. Tin un gran mayoria No tin un unanimamente. Pero e gran mayoria ta kiko? Ocho? Ta un? No, un gran mayoria mi ta kere nos tin sigur shete miembro ku ta konvensí ku asina ki no. Bo, e ta e ta un E ta un gran mayoria, pero bo a bisa palabra unánimo, mi no a eso me korigí. E ta un fundeshi pa Boston Tea Party? Mi ta tende bo ku mi ta hasi Boston Tea Party, mi ta kere ku ta Boston Tea Party ta hasi. No, no, no. Bo komprendé. No, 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 sí, tin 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 fundeshi pa traha riba dje. Tin fundeshi pa traha riba dje. Tin fundeshi pa bai dilanti. Pero tambe mi ta bolbe ripití, nos mester sòru pa e no bira ku e ta bira un invokashon solamente pasobra ta fásil pa buska palo pa bati kachó. No, pero ta Den Haag ta. Entonces Den Haag ta pon pa nos e promé pregunta ta, pero bon, kiko nos mes ta dispuesto di hasi? Ta esei mas tard puntra bo kon nos ta bai yena e wòl bes pasobra nos tin derechi di yena e inrichting. Di un entidat públiko manera nos ke nan yend'é manera. La mi spliké asina aki. Ora Boston Tea Party a sosodé mes na Merka no, no represent no taxation without representation. Kiko a sosodé despues? E lidernan di tur estadonan a bai sinta huntu, nan a traha un konstitushon kaminda nan a bisa fo'i kla tur hende ta igual, no tin ki nan a tuma akshon, unu. Dos, bo ta kere kende ta gusta otro? No, claro ku no. Esunnan ku a sinta huntu pa traha e deklarashon ei. Te gusta otro. Pero nan por a surpasá nan ego partidista. Pasa over nan sombra. Pa atendé ku esei. Korekto. Mi pregunta ta. Na Boneiru nos ta dispuesto di hasi esei ainda? Mi pregunta ta na abo, bo abo ta dispuesto pa hasié? Ta tur dia nos ta hasié, Nochi. Claro, ya nos a kuminsá Nochi, ta tur dia nos ta hasié. Mi amigo, lami lami splika bo algu. Nos ta. E pregunta mi ta hasi otronan tambe. Dus abo ta Nochi, kla pa nos ta, hasié. nos ta, Partido Democraat tin bintitres Mi ta aña den, duda. skucha mi, mi amigo, bintitres aña den oposishon. Sí. Nos no ta partido di gobernashon ku ku letterlijk algun ñapa kinan Mi ta ken por ta komprende. dos aña. Awo, si pa bintitres aña nos ta einanan, anto tòg nos ta purba riba e parti di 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 konsientisá, riba e parti di trese consensus pa nos logra un meta huntu. Konchale, ta kuantu mas nos ta hasié tur dia? E pregunta ta, e pregunta E ta, otronan si ke. eksakto. Anto e e pregunta primordial ta dikon atrobe? Ken a bai bati ora ku a bai Ouland? Un ta parti di koalishon a bai bati? Sí. Partidonan, personanan den BC a bai reclama, a bisa, no, nos bai, nos bai bati boso ke koki. Dus e problema ta atrobe, mesora e wordo haci partij politiek. Rumannan, nos ta pega over nada di partido, nos ta tene algo di Boneiru. Anto eynan e ta mustra bo atrobe cu e ego personal ta asina grandi, e interes personal di poder ta asina grandi, cu nan no por surpasa esey simplemente pa un causa komun. Anto, mind you, mi ta bolbe ripití, den Konseho Insular, n'e momento aki tin un gran mayoria ku bi tin e konfiansa ku nan ta bisa, no, bo sa, en bèrdat, nos mester bai atendé ku e kosnan aki. Ku nos ta di akuerdo riba e kontenido konkreto ainda, dat komt. Pero danki Dios, pasobra mi ta kere ora nos bai asina leu, nos no mester hasié solamente nos den raad, mester involví sektor i pueblo tambe. Pero nos mester pone fundeshi pa hasi esei posibel, pa por hiba e diskushon ei. Ok. E echo ku a puntra bo no ta pasobra mi ta duda ku ku bo No, pero mag e puntra semper. Dikon un un hende mester puntra e e aktornan? Sa abo ta kla pa sinta? Abo ta kla pa diskutí? Ok, ta mi trabou komo periodista pa e puntra otro, boso abo ta kla. Esei no nifiká ku un hende dado boso shete lo mester sinti un kaminda ku otro. No, nos ta bezig n'e momento aki. Ami ku e shete nan. Nan bisa di Ojalá komo ta ku raad. nuebe. No, pero e punto ta na final di dia loke nos ta purba hasi en todo kaso ta pa stimul'é den un forma ku e ta unánimamente. Te na e momento aki mi tin ku bisa ku riba liñanan di frakshonnan bo tin unánimamente. Simplemente nos sa ku tin sierto opinionnan desviante riba sierto miembronan spesífiko di sierto frakshonnan spesífiko ku ta nan libertat, pero esei ta algu nan mester atendé den nan frakshonnan. Idealiter bo ke hasié unánimamente. Na otro banda mi ta bisa bo ku nos ta bezig komo raad, resientemente mes nos a kòmbersá di esaki, ku un trayekto pa kontinuá pa nos por atendé ku un manera zakelijk di kontenido. Pero, anto esei mi a kaba bisa den e siman ku mi a bisa nan tambe, si mi di wak rumannan nos ta dispuesto pa saka karganta anto ora bai pa algu pasobra e ta interes di Boneiru. Pero bo tin ku komprondé ku den polítika, den bida, no un kos ku yama konfiansa ta e kos mas importante. Pasobra tanten ku tin konfiansa, si no bo tin haña, si, pasobra si no bo tin haña bo bai sinti bo ta riba papel dikta tur kos riba detayes. Pero ku konfiansa bo ta yega hopi. Awor, si bo ta trahando riba un nivel di konfiansa pa konfrontá un otro, pero den bo propio kas bo mes ta buska mi pa pompa, e ta bira un tiki kontradiktorio. Bo ta komprende mi men? Anto esei ta e dilema ku tin, ku ku nos ta papia supuestamente pa hasi algu konhunto aya, anto akinan mes nos ta buska saka trabo pa otro, hinka otro. E no ta bai. E no ta bai. Anto si nos ke papia over di di karga responsabilidat di gobernashon, no solamente tin e outoridat, karga responsabilidat, nos no mester kuminsá eksigié awoki di nos gobièrnu ku tin awoki tambe, pasobra bo no ta bo no ta bo no ta prueba mi disponibilidat dor di bo retórika, bo ta prueba mi ku bo ke karga responsabilidat dor di bo akto. Awo bo ta bisa mi ku bo ke, pero den futuro, anto awoki bo no ta hasié. Ku tur ku tur seriedat mi por tuma bo na serio ori. Si di bèrdat bo ta kere den karga responsabilidat gubernamental, si di bèrdat bo ta kere ku nos pueblo mester tin outogobernashon anto dispuesto di karga responsabilidat di gobernashon su isla, mustra mi awe Ku di bèrdat bo ta kere den esei? No bisa mi, mustra mi. No kapta bo. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi señores, bon tardi oyentenan. Nochi programa ta hopi interesante. Dal bai. Bosnan a papia algun punto, mi kier a reacciona cu artico riba dos di nan. Uno ta e asunto di liderazgo. John Maxwell, un outoridat den liderazgo mundialmente ta papia di outor liderazgo ta influensia, nada mas i nada ménos. Ku otro palabra, Hitler tabata un lider efektivo, Nelson Mandela tambe tabata un lider efektivo. E lokual nos tin ku enfoká riba dje ta étika i moral. Esei ta un di e lèsnan mas grandi mi a siña di dòkter John Maxwell. E otro parti tokante liderazgo ta e nivel mas abou, konforme John Maxwell di liderazgo ta e nivel di lider di lider ku tin un posishon. Lamentablemente, den hopi área na Boneiru nos ta pegá ainda na e nivel ei. Pues ta bira hopi difísil pa liderazgo na Boneiru elevá. Dikon? Pasobra por gran parte nos ta pegá na e nivel mas abou. E parti ku Clark Abraham a trese dilanti tokante di kon e polítiko ta perhudiká e pueblo ora e pueblo sigui vota p'e. Esei a pone mi kòrda un kombersashon doloroso ku un persona ku ta ligá ku vários polítikonan prominente na Boneiru. El a splika mi kon e sistema di elekshon konforme su eksperensia papiando ku nan ta hinká den otro. Un kuenta largu kòrtiku. E parti di antes caminda bo por cumpra voto, m'a puntra e bon, bo ta kere esey ta tumando lugar ainda? E di si, pero ki ta pasa tin reglanan awendia, pues e ta tumando lugar di un forma mas strategico. Mi di ok, pero dado momento tur e personanan nan ta bira grandi anto bo ta haña generacionnan nobo cu speransa nobo. Paso e ta un realista, ami ta mas un optimista. Awel bisa mi Malcolm, comprende mi. Hasta amigo di mi yunan nan ta papia tocante di voto. Anto dado momento nan manera di pensa esta e generacion cu ta na caminda, nan caba ta siguiendo e patronchi di ántes. Ku otro palabra, for di su perspektiva, ta bira masha difísil mes pa nos kambia e mindset di e generashonnan ku ta bin ku ta bai vota, pasobra aworakí nan mentalidat ya kaba ta kontaminá. Ami, optimista, ke tu bai ta pusha bek, anto mi di, ok, pero what about si nos bin ku kampaña di informashon? Anto einan el a splika un kos klave, Nos no mester di mas informashon. Hopi bia nos ta papia di si mester di mas informashon etcetera pa komunidat. E punto ta mester di djis sufisiente informashon di tal manera por tuma un desishon informá. Una bes nos bombardiá komunidat ku hopi informashon, e ta hoga, anto e ta kai bèk den sierto patronchi. Enton mi pregunta na bo ta anochi, bo ta kere si dado momento gobièrnu invertí pa rebibá e sentronan di bario, anto tin charlanan strukturá kaminda ta duna informashon korekto i djis sufisiente, di tal manera tiki tiki nos por kambia nos mentalidat ku esei por ta un balor agregá? Danki pa e pregunta. Mi ta kere mi ta pas'é pa mi politico ku si ta mi dilanti. Mi ta mi tin mi mi tin mi pensamentu, el a usa e palabra linear, ami ta usa tur dos. Mi ta kere ku mi ta konvensí ku anto mi mi sinta mi dilanti mi ta mira klar komo un prospekto. Mi ta bergwensa di bisa, loke mi ta mira ta mi ta falta un liderdat, liderato na Boneiru ku ta influensiá e pueblo aki di tal moda ku e ta kambia rumbo. Dikon? Dikon? Hopi bia mi ta mi tabata parti di e historia. Bo ta tin Ramosito, bo ta tin Yopi. Ramosito Boy mi no ta atòl di akuerdo kuné loke el a hasi. Pero el a el a hiba un liderato di influencia pueblo di tal forma cu el a cana ter e mayoria bay su tras. Pa bon e homber usa e palabra Hitler. Mi ke usa mi ke compara Ramosés Hitler mi ta haci daño na su personalidad. E koe mi ta sinti falta un tiki di dje. Los di e hecho ku mi ta duna informashon, mi ta mi ta sinti falta di un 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 liderato ku ta influensiá bisa tende e shownan. E direkshon aki ta na fabor di Boneiru. Mi ta di akuerdo ku bo por Mi sa parti. mi sa ku mi ta ser emoshonal. Mi ta mi ta di akuerdo ku bo por parti pero si bo mira e resultado elektoral elekshon ultimo mi ta kere en todo kaso si ku Bo sa ta un mas mi sa mi sa. un un schuiving basta grandi den Eens dje. eens ku bo. Pero pero pa nos bai bek un rato mi ta kere loke Malcolm a bisa mi ke mi te Bo ke tòg atendé analis'é? si tres kos E ta chikitu. bisa su di si. Tres kos chikitu tres kos chikitu. Bo tin un, un e locual cu el a bisa di di mas informacion. Bo sa ke preta, bo tin dos escritor. Un nan ta George Orwell, el a scribi e buki diesnuebe ochenta i kuater. Caminda el a bisa cu bo ta haña bo cu un un pais totalitario, anto cu bo ta haña bo polis di thought control, ken polis ta bay controla ki bo ta pensa. Anto el a nan a bisa enanan, e idea cu e ta bisa ta cu bo ta haña cu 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 un gobierno cu ta bay maneha Kua informashon ta sali, kua informashon no, anto kua informashon ta apropiá òf no. Huxley, ku tabata a skibi The Brave New World, a bis'é al kontrario di, No, bo ta yaba ku un futuro kaminda ku nan ta manda bo asina tantu desinformashon ku bo por mi, bo ta, e bèrdat ta den bo kara pero bo no ta mir'é mas. Pasobra nan ta gewoon desinformá bo. Honestamente, si bo mira awoki ku tur e social media ku tin, bo ta haña bo ku desinformashon. Anto asta gobièrnunan ku ta desinformá. Bon. Pero pa nos bai bek loke el a bisa, mi ta por parti di akuerdo kuné, pero mi ta kere e problema ta un kos fundamental. Ante problema ta kuminsá ku e palabra pobresa. Pobresa físiko, ekonómiko i mental. Kaminda ku un pueblo ta den nesesidat, ke ta pober, ke e no por ta e por ta finansiero, wak si bo si bo ta gana un bon salaris no, anto un hende ke ofresé bo loke ke sea pa bo vota, kere si vota pa bo bisa su ke sèn ke no por sali. Pero si bo gobièrnu mantené bo pober ta nifiká ku bo tin un dependensia. E chèns ta mas grandi ku bo ta hasié. Pero mesun kos ku konosementu. Si bo gobièrnu, bo por sosiedat òf bo mes tambe no ku bo responsabilidat propio a mantené bo mes ku bo no tin akseso na informashon bálido òf bo no buska akseso na informashon bálido, Bo ta hasi bo mes dependé. informashon inbálido ta haña balor. Ta drenta, si. Dus mi ta di akuerdo kuné e parti di charla, desei en bèrdat un manera di sosiedat pa hasiel. Idealiter, kualke gobièrnu ku ta respetá su mes, ku ta bisa tambe ku tende ki nò, den un demokrasia no ta bai pa mi haña rason n'e maneranan inapto, nò, mi tarea komo gobièrnu ta pa mi eduká mi pueblo pa nan hasi, buska akseso di informashon, anto den e bataya di idea, si mi idea ta mas mihó, mi lo sali viktorioso. Pero e problema ku nos tin ta ku esei ta sosodé, nos no ta kreando un sosiedat kaminda ku e pueblo ta apto Pa pensa krítiko. Kaminda e pueblo tin akseso na tur informashon ke mester. No, nos ta, gobièrnu strukturalmente ta krea un komunidat dependiente, un komunidat ku mester di fabor di gobièrnu, si no nan no por sobrebibí. Pasobra bo no tin e solushon struktural nunka no ta wòrdu ofresé. Dikon? Pasobra na e momento ku bo tin hende i un pueblo dependiente, e polítiko por hasi mal uso pa su interes polítiko. Anto esei ta e desgrasia ku nos ta den dje. Nos ta sigui riba dje. Yende bo ta lia. Sí, bo tardi. Bisa mi. Tin bia mi pensamentu ta otro for di e repertorionan ku nos konosé pa sesenta i piko aña di polítika riba e teritorio aki. P'esei hopi hende ta apoyá mi komo e mente di kambio, pasobra nan ta bisa, Pa bo trese e un kambio bo tin ku kuminsá na bo mes. Pa dor di mi forma di papia otro, trese kosnan otro dilanti, en bes di keda biba den e mesun pasado ku trese dilanti presente den historia Sa pa hasi futuro. Horacio, bo ke bo ta hasiendo Horacio pro domo. Ban ban otro manera. Bisa bisa ki bo ke trese. Wak, ami ta bisa lokual ku mi ta pensa i mi ta deseá lokual ku ami ta sinti. Esaki esaki yama teritorio di Boneiru. Ya, mesun kos. Henter e diskushon polítiko bai bin pa sesenta i piko aña kaminda ku nos tur sa ku nos ta biba den un sistema ku nos no ta nos mes riba e teritorio Nos aki. tur sa esei. Ok, nos tin un paspoort hulandes, tur hende Tambe sa nos kiko sa. por e paspoort hulandes ei, anto e teritorio di Boneiru aki ta keda liber, bon? Ja, danki. Atrobe bo no a bo no a bo no a contribui cu nada door di bisa solamente bo idea y mi ta respete. Mi kier mi kier. Den programa de papia cuando ke kier un ora largo. Ok. Sí, pero bo sa, ik zei, a bisi ke reacciona un cos chikito un rato. Nos no tin paspoort Hulandes. Ami, ami anto, ami ora mi wou mi paspoort tin para paspoort di Koninkrijk der Nederlanden. Anto e Koninkrijk ei ta constitui di mucho mas cu solamente Hulanda. Anto e dia cu nos por sali for di e dogma anto cu e e e e e e compleho cu ta nan paspoort, hermanos. Nos tin un de lidernan ku kai sigur ta bai bira un di partido mas grandi na Hulanda awor aki ku ta Wilders. Por ta ku e premier ku a bai awor aki ku ta bai pa PvdA, señor Timmermans, tur dos a nase den un provinsia ku yama Limburg. Boneiru ta parti di Hulanda mas largu ku Limburg. Ke men no bin bisa mi ku e pasporte ta di nan i no di mi. E pasporte ta di mi, mi a nase kuné. Pero no ta nifiká ku mi ta di akuerdo ku e sobranan ku tin e mesun pasport ku mi. No ta nifiká ku mi tin e derecho di tin mi propio destino komo un pueblo den esaki. Dikon? So ami a nase un persona ku ta pensa, sinti i papia na papiamentu. Esei ta mi identidat. E ta nifiká ku mi ta un siudadano di Koninkrijk der Nederlanden, pero un bon boneriano den dje tambe. Anto ku e derecho di outogobernashon ku mi pasaporte. Oyente bo ta lia. Nochi, Evo Zaragoza, Klaar, kon ta? Dal bai. Tende, ami tin un simpel un pregunta, no? Ki dia, pasobra ku awor aki mi ta tende nan ta bai pa e hende, ke men di pa e e e pueblo di Boneiru ku kos e e partido den kome den den koalishon, nan ke bai sera kabes, ki dia no ta sera kabes anto buta Hulanda Respetá nos derechonan i nos opinion. Mi ta bai duna un ehèmpel chikitu. Mi a biba hopi aña na Hulanda. Tur e kamindanan na Bonaire aki no, nos mester obligá Hulanda pa manda e mashinnan i e personanan pa siña nos hendenan traka e mashinnan. Anto den ménos ku kuater luna rònt Boneiru ta asfaltá. Pasobra na Hulanda si nan por asfaltá 30 kilometer den un anochi, Anto e ora e por na Boneiru, pero nos tin ku obligá nan hasi esei. Anto esei mi ke sa, pasobra mi ta kere semper ora ku Clark a lanta para riba Hulanda, aki nan nos mes koalishonnan djaki nan ta bisa si, e ta brutal, e ta kiko. No, pasobra ora ku Clark sali na nos derecho, si nan no sostené e kon nan no ta tuma lugá, anto e ora Hulanda ta tuma nos hasi. Awor esei ta mi pregunta, ki dia e Gobierno, e coalicion corupto cu tin sinta y ki dia nan ta bay hunto cu oposicion obliga Hulanda pa bin tragi riba nan aki anto respeta nos opinionnan anto drecha e lugar aki pasobra esey ta e unico cu falta. Ja. Pasa un feliz Danki tardi. Ebert. Esey ta e detaye di gobierno. Sí, pero mi ke un kos ku mi ke reakshoná riba esei. Bo sa, pa mi hoy bia e problema ta, e problema ta ku nos ta bolbe wak Hulanda. Rumannan, kiko nos mes ta bai hasi? Kiko nos mes ta hasi? Ami no ke ta sinta pa nos wak kiko Hulanda por hasi pa nos. Dia ku nos kuminsá karga e responsabilidat pa nos mes hasi, anto nos ta obligá Hulanda di tur manera bin sostené pa hasi loke ku nos ke. Pero un pregunta klave, promé ku nos Yega asina leu mes, no? Anto koe ta preokupashon grandi ku mi tin. Den sentido aki nos por papia en bèrdat, Hulanda mester koperá etsetera, tin palabrashon ke esei, tur e ku ta bèrdat. Pero ki dia kualke un di boso komo siudadano a mira un plan integral di mantenshon di karetera, anto ora kua kaya ta bai wòrdu drechá, ki dia, pa kua aña, etsetera. Nos mester Hulanda te esaki nos tin, mi yuda nos. Boso a mir'é? No, Ami no a mir'é. Den raad mi a para pidié, deputado di si bo bòltu mi saka di mi kabia bou mes, e ta sali. Despues nos haña un plan. Nos haña un plan di loke nan hasi kaba, no kiko tin plañá pa hasi. Wak, e problema ku mi tin ta ku nos ta enfoká asina tantu riba Den Haag so, ku nos ta neglishá di hasi nos trabou aki. Anto n'e momento ku nos ta papiando por ehèmpel di prioridat di nos karetera, si un mandatario ta pensa di bèrdat di bai ehekutá, anto bo ta den un demokrasia, promé kos bo ta hasi ta tene ki mi ta mira un problema, e problema ta nos kareteranan, ami a traha un plan, esaki mi ta pensa di bai hasi den e periodo ku ta binki. Bo ta mand'el bo Konseho Insular. Dikon? Pasobra bo konseho ta representá tur siudadano. Anto den Konseho Insular tur interes ku tin ta papia, pero warda mi, dikon atrobe den un kaya aki anto bo a lubidá e bario aya? Pero esei no ta sosodé. Anto einan e pregunta ta bin, nos ta tuma nos responsabilidat komo representante di e pueblo aki na serio? I mi kontesta ta ku te awe no. No. Oyente, bo ta e ultimo. Clark, Corda bon, 23 aña pasá Boneiru a bai unánimamente pa bai negoshá e laso direkto aki. Kiko a pasa? Hasi un pregunta, hasi un pregunta si no se keda kla. Den Sporthart, aki na Boneiru, e minister ta Ankel Bijleveld. Tende el a bisa e pueblo, Ku sea boso ke òf ku boso n ke. M'a komprendé Ibi. Ya. Ibi, bo ta ripití kos ku nos tur sa. Nos ke bai dilanti awor, mi amigu. Mi ke pa esaki komprondé no. Nos por keda bisa ki Anke Bijleveld a bisa, nos ta keda klasi na rumannan. Si nos keda pegá den e kos, nos ta keda pegá tambe den loke nasi ku Tula. Bon, en todo kaso, nos no a yega na nun modelo, nos ta den e direkshon si, ku en todo kaso loke nos tin riba mesa no ta satisfasiendo e deseo di e pueblo boneriano. Pero esei mi ta kere ku nochi no ta ni abo ni ami su lugar pa desidi esei, ta tin un referendum den 2015, Ka 5 bis'é kaba. december ku a bisa dos tercer parti di isla aki a bisa ku nan no ta kontentu ku e kontenido ku a duna. Awor ta ken nos ta, ken nos ta pa bai ta kontra di loke No, no, pueblo di loke mi mayoria ta, ta nos tin haña. bai duna kontenido. Esei mi ke mira. Eksakto. Anto einan mi ta kere diskushon ta. Kortiku, dis kortiku. Kortiku te te nos ta Kortiku, dis terminá. kortiku. Laga Dutch Caribe ta kai afó, laga e kai afó. So ta di Ramosito Boy. E e e kos primordial ta ku mi ta kere lokual mi ke pa pueblo tuma huntu kuné. Ora bo ta papiando di goberná bo mes komo pueblo, no leu mai ku nan ke yam'é outonomo, outónomo, gemeente, asta gemeente ta goberná nan mes. E punto ta, outogobernashon tin tres komponente. Unu ta e outoridat. Abo ta disidí kua prioridat tin. No lubidá ku e outoridat ei ta mará integralmente ku responsabilidat. So na e momento ku abo skohe di bai traha un rotònda sin tin stuk, ora bo keda sin traha hende anto 800.000 disparsé, e di tres komponente ta bin ta un bia bo por saka e sèn ei. Ta nifiká ku bo a keda sin rotònda, sin sèn i tambe posiblemente un otro kai ku bo por a drecha. Dus loke mi kende pa komprondé ta ku nan ta mará na otro. Anto bo no por papia den un sin pensa kiko e konsekuensia pa e otro ta. Anto importantísimo den e papia den e palabra den e palabra òf den e papiamentu over di kon nos ke i kiko nos ke hasi pa goberná nos mes, nos mester kòrda na promé lugá kua responsabilidat nos ke karga. Anto despues sobrá ta bin. Danki Clark. Mañan bo sa por papia cu mi, basha mi cu pregunta mañana den Tour de Libre. Te mañan cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. Y huntu nos ta cana bay dilanti.